Azul. D icercuren i d-yeɣli ugeffur ass-akini n wass n ttlata deg ssaɛa tutamḍaḍ d uzraf u 25 ɣef temdint n Tizi Wezzu, i tlemmast n temdint akked les environs, akka d-tettwalim acḥal ayakini yusa daɣ ageffur ara d-iwet, ass-agi atan yewwet-d. Meɛna ur iɛeṭṭel ara aṭas, waḥed 10 minutes, un quart d'heure, mi yewwet-d d icercuren, akka d-tettwalim dagi, di la cité Eucalyptus, akka d-tettwalim. Yewwet mliḥ, yebreq, rrɛud deg yigenni, yetbeɛ-it-id ugeffur, akka d-tettwalim, ncallah kan ur d-yettawi ara ccix d iberdan akked ibaxixen n ubrid. Voilà, Kabylie Télévision, dima, ma yeḍra-d kra, ad wen-t-id-nawi, takini, la météo. Ncallah ad d-yernu s kan ciṭuḥ usemmiḍ diɣenni. Voilà, ncedha-t yella usemmiḍ. Tanemmirt.